Adda sida Emmin, sigurado met siguro nga matuwa met ni mamangko ditoy. Ay, wow, mayta. Ay, nangngalaka la ngarud, Marunggay, pati sangana, innalam pay. Mayat data nga aramidmo. Excuse me, Auntie Belen, hanyo nga Marunggay datoy. Apay kukuayo datoy, adda naganyo? Haan nga kasapulan nga ikkan ti naganna data ta sularko data nagalaam. Pinagkankandelayo manen ti marunggaykon. Ania ti panunoten ti tao kaniakon? Agmirmiraotak nga puro la marunggay ti sidsidaekon. Auntie Belen, hanyo nga kukua datoy marunggay? Itoy na lang sularyo nga nagna. Haan nga gapu nga nagnanak ditoy a kukuayo dagus datoyen. Ken no kas pangarigan man nga nangalaak iti marunggay ket adda met karapatak ata ni papangko ket isuna met la makinkukua ditoy ni papangko nga lakayyo. Nalaingka sumungbat, immalaka ta inam. Ibagbagak lang ti agpayso, Auntie Belen. Ibagbaga ti agpayso, nalaingka la unay. Haan nga kita-kita ti kasta mayta, apay, lumabangka, apanka agipulong ken ni inam, inka ayabanda, igusugoskay nga dua. Auntie Belen, haanko kasapulanen nga agipulong ken ni mamangko ket ayaban pay isuna, ta madikay nga kabuteng, saka awan met basolko kaniayo. Awan basolko kunam ket data pinagalam ti marunggayko nga haan nga nagpakpakada ket basol data, takaw data. Naimutkayo la unay, Auntie Belen, hanyo maitugot diay langit dagiti marmarunggayyo, para lang marunggay, im-imotyo pay. Sabagay, no diay langit a ti papananna. Hanak balbalasubasen sika mayta ta baka madika matantia dita kitaem. Ay, ewanko sayo, Auntie Belen. Talaga nga bastoska nga ubing. Kasta ti mad-adalmo diay eskuelayo? Haan, Auntie Belen, dakayo ngay, ania ngay met ti nasursuroyo idi agis-eskuelakayo ta nakadakdakes la unay data ug-ugalienyo. Kaanokayo ngata aya nga matuto nga makipagkapwatao nang tama? Aliman mayta, ania nga eskuela ti adda ti kasta nga kursona? Ken no ageskuelaak man, haan nga diay eskuelaanyo nga mamirmiraot. Wow, kunayo lang man no nakabakbaknangkayo. Ittakay man laengen. Hanak nga ag-thank you kaniayo ta nag-thank you-nak diay puonna nga nagalak. Kay bye. Ay, Apo, dati nga ubing pagkay-high bloodannak, puor nga talaga ti kararuak. Ay, Apo, maranaannak koma nga itay diklat dita ta adun-unon da suna nga sibubuo.